Lai thangjak nokha salnwini swkango belaino uanama singcha koktwma kasamani tini malkhung mothornairokni malkhung bukhokjakmani samung sitra tangnai themrangrok bai tini electric auto malkhung bukhokjakmani koktwma tini o patimungrokno twiwi naimathangrokni bisingtwi mungsabo samung khaijakya hinwi robo romjakya o themrangrok hinwino borok tini Tulasikor motor stand ni bisingtwino tini o lahar kasojakmani tini obo themrangrokno romya khai lama phiyokjaglak hinwi samani yakulo naimathangrok kok rikha o auto malkhung mothornai lukurokno salthamni bisingo romwi karinai chwng borokno je themrang kok riwi kalangwi thangkha naimathangrok. Tini salthamni bisingono norokni o malkhung bukhoknairokno chwng tini alongo chomnai hinwi borok sai kalangkha naimathang okra hinjaknairok. Tini o road block khaimani obono borokni bisingtwibo sanmung. Tamo hwnkhe tini malkhung haino ereng ereng si bokhogwi mano hwnkhe tini o samung setra khainairokno tamni bagwi romwi manya hinwino Tulasikor motor stand ni bisingtwi lahar kasojakmani tini o malkhung mothornairokni bisingtwi. O malkhung mothornai lukurokni bisingtwi o lahar kasojakma tini obono sawi khwnarikha. Tini naimathang okrarok borokno kok rima bai o lahar kasoma tini road block khaima bo phiyogwi rijakha hinwi koktwma saimankha. Jonel Debbarma, Bimol, Yesu, tei kaisa daknam, bini ta saimanya daknam khe hino wngkha. Chakre chakre hino. Abo Ona Chaudhary ni, Ona Chaudhary ni tongo Jaksora. Komol Singh Ampita. O, Ona Chaudhary ni khe suru Komol Singh Jaksora. Aswkno bro. Thanani bwkhak twi tamo sa nung? Thanani bwkhak twi aphuru thana rok phaikha horono. Borok sai kwlango nainai mano hinwi hwnkhe khwna thana phaiwi kaisa case file khai. Ang miya thang phaikha, tini sujaro kunu wngkha maya taboni. Borok nainai hinwi sai rok. Nwng khe aphuru bo jagani phaimani? Ang aphuru khoroksa ko dara, bini thani rang mane yago kwrwngwi bini nogo haidi nogo haphaidi, nogo hapwi twlang phaidi hinwi bini nogo thangwi bini dorop. Obo khe thang phaimani no bokhokjak kha? Thang phaimani. Bwswk nini auto bwswk balok kha? Ani auto tini bai mo mas bai khe 9 mas. O auto ni dam naidi 10,500 motor suma tongo. Mo bai chama bara 10,500 rugi khaiye. Sungwi tei et muida gari bokhokjago. Bahai khe choli mana. Choli maya tabuk. Songsar bo mo bai choli. Be elkaro mo hayung tong hangka. Instrument tong. Bai instrument tong. Tini ani ngano khana bini ngano mo hai khe bahai khe choli nanya bai. Bwswk total instrument ba kon bwswk sogwi? Instrument 10,000. Dam hwnkhe bwswk sogwi? Dam hwnkhe mo sogwi 5 lakh no por sogwi. 54 mas. Nini bumung khe sai di. Ani bumung Chonojit Debbarma. Mo bo jaga norok? Mo tabuk Rajnagar hospital chomani o kasui tongo. Justice maya khe bwswk jora tongnai oro? Chwng je maya sa tongnai. Je maya sa tongnai. Sulaiman hwnkhe naidi, chwng to kaisa motor union ni driver rok. Chwng joto party ni joto ongsoni borokno chwng service rio. Tini chwng hor dibor, sal dibor, phung, kunu kunu somoi chwng chaya karwi bo service riwi tongo, jonogono chwng seba khlai tongo. Hwnkhe chini kunu dos kwrwi bina karone chini tini gari bokhokjago. Aboni kunu suraha kwrwi. Hwnkhe chwng osohai obosthai kwlaijak. Chwng tini chini gari ma chalokya kwbai kwlaijak, aboni bagwi chwng lama tini okholai ma phailai. Karon hwnkha khe naidi, chwng chaya karwi bo kunu somoi service demand tongo bo jonogonno. Aboni bagwi chwng tini belai dukhu nanglaijak, belai khairokma singcha wngwi chwng tini lama okholai phaikha. Chini o je gari bokhokjakmani, je bokhoknairokno ba gari swbainairokno kunu punish riyasa porjonto, othoba chini gari kwtal mayasa porjonto, chwng tini je shutdown khaimani o gari chwng tai shutdown rok saya. Chwng suru tini salsaya, tini no hoite tabuk no hoite chwng suru khlaiwi chwng je mayasa sapta mas kaisa chwng shutdown no tongnai. O area o chwng tai chini gari no charwgwi chwng manliya, karon chwng sahos kwrwi kha. Chwng kunu kunu somoi chwng horo okhorna nango, chwng salo okhorna nango, chwng belai osohai, chwng kirio, abo prosason bebosta naithun. Othoba chwng kuno jonogonni birudhe ya. Jonogon rok tini Tulasikono hoito kwbangma jaga thana nango, phaina nango. O jorao je gari bokhoknai rok, bongni nokni gari bai, bong nokni personal bike bai jonogonno rwkathun. Karon chwng rwkana hwnkha hwnkhe chini kunu safety kwrwi, chwng belai tabuk kirijak, chwng belai tabuk dukhu nanglai tongmani chwng. Saboni malkhung swbaijak abo? Malkhung swbaijak hwnkha hwnkhe ani gana achukjak tongo chini sutu bai, chini motor union ni khoroksa sodosyo, Chonojit Debbarma. Bini daknam hwnkha hwnkhe chwng bono Sodar hinwi jotono sinio. Bini gari swbaikha, chwng khobor mankha tangwi swbaijakkha. Hoito bo kunu chuwak nwngwi da walaiman tong, kok salaiman tong. Chonojit kunu chuwak nwngman kwrwi, bo emni bo chuwak nwngya. Chwrai chwrai borok ang haino chwng jiboni bo chuwak nwngya. Walaima kwrwi, bo Khwaini hoite Tulasikor phaikha, Tulasikor hoite sanjabo nogo thangtani. Lama kenaro bini kaisa passenger ni nogo bo thangkha, rang naharani bagwi. O jorao hwnkha hwnkhe lamao jara kisa bodmas mejaji borok rok tongo chini o area o. O borok rok gari bokhokha kintu kunu karon kwrwi. Chwng last o chwng kekja buji mankha hwnkha hwnkhe kisu din swkang chini area o kuno kuno ekta rajniti gothon wnglaikha na. Aro o chini gari reserve nuhunwi ma thangkha na. Hwnkhe chwng to jotono chwng reserve rina nango. Party bai party bulaiwi bokhorok kaklai thwilai tongma chwngno khojana nango. Right. Hordi boro thwilai tongkha, masa wnglai tongkha, chwng Khwai thangna di, hordi boro chwng thwiya karwi no ma thango. Nogo kwlwi gwnang, bini nogo kwlwi se prai 6-7 mas siko. Kwlwi gwnang khibai bo hordi boro chwng tibri ma tongo. Rang puisa ni bagwi jotono tibri bo. Kintu sudu abo ya, rang puisa ni bagwi chakri khainai bo, rang puisa ni bagwi no chakri khaio. Rang puisa ni bagwi no joto department service ri tongo. Chwngbo kaisa motor union, chwng rang puisa ni bagwi no, hoito rang puisa ni binimoye chwng service ri phano, kintu chwng chaya nwngya karwi bo service ri bwle. Hwnkhe chini pisone kai joristo kebo naikolnai kwrwi hwnkha hwnkhe chwng belai osohai, chwng tai o gari no chwng choli ri manliya. Aboni bagwi chwng tini lama o khlai. Malkhung bokhokjakmani sal bwswk wngkha tini bai? Bo sal wngmani. 30 tarikh ni sanjao, prai tini 31 lai, tini 1 tarikh wngkha. Salnwi wngkha. Salnwi wngkha. Thana o logi logi phaiwi GD entry khaibaikha borok. Miya o thana thangwi FIR khlaijakkha. FIR khaimani tabukbo kuno reply kwrwi, aboni bagwi chwng tini lama o oklai ma. Borok rok sinikha. Borok sinikha, bo already borok nukha, bo humki bo rijakkha, bono already buna hinwi bo nuhunkha. Hwnkhe bo sababik horo to bwswk borok bang tong, latha twijak, atala twilaijak, gari bokhorlai tongma, bo niji khoroktham khorokbrwi borok sinikha. Hwnkhe sab sab sinikha, o borokni bumung bo tak sai khna rw. Hambai.